Saj začínas? Hin mište te avel amende pa perica, pirki, vareso te sikivas, bo o tom je proste biblická škola, vareso te sikivas. Na keras oda bare školi, na keras oda bare myšlienky, cikne myšlienky, so te tele jekh ora the jekh paš oda te prelas. Saj ušas opre? Saj amen pripravinas pre oda techan duchovno? Saj amen sústredinas pre oda, so o Del kamel vareso amenge ada džive te phenen, kangeri? Bo phenav tuke avka sar hin, te tut olestar na ela ňič ada džive, tak man olestar ela. Man olestar ela. Phenga mande o lav le Devleskero hin kuč, hin čačipen, zor. Možda kamňomas te modľinas amen. Devla, amaro Raj, odmuk amenge sa, so amen kerďam, sa, so amen phenďam anda amaro dživipen. Mangemas, Devla, tiri milosť pre amende. Mangemas, Devla, tiro rat pre amende. Žužar amen tire sentne rateha ada džive, Dade. Mangemas te bičhaves tire Sentne Duchos pre amaro dživipen. Sentno Ducho, me tut vitinav pre kada than. Sentno Ducho, amen na birinas te keren bi tiro ňič. Sentno Ducho, bi tiro na birinav te keren ňič. Sentno Ducho, priznavinav mange miri ubohosť, miri slabosť angal tute. Sentno Ducho, tu sal oda, kaj amen idžas. Sentno Ducho, tu sal koda učiťeľis, koda kazaťeľis, koda jekh bareder majstros pre kadi phuv. A vaš oda amen sam ňiko a ňič. Tiro hin sa. Devla, tiri hin e slava. Devla, tire sam manuša. No me ma modľinav ada džive pre kadi škola te des duma anda amaro dživipen. Aspoň, Devla, jekh lav. A me pačavav avka sar koda lav, kaj tvorinďa kada svetos. Me pačav, jekh lav birinela te kerel vareso ada džive anda amaro dživipen. Andro anav le Kristoskero. Amen. Saj tumenge bešen, na kamňomas bi tumen but te zdržinen, ča kamňomas oj te pochopinen ada džive, nane bari škola, nane but verši, šaj se cikne myšlienky, so mange o Del thoďa pre miro jilo, a so man sas obecenstvo le Devleha, a oda kamňomas bi tumenca pes te šerinen, te zdielinen, oj kake spoločne te barovas, bo nane pre chasna če jekh manuš te barol kher andro kher, ale pre chasna hin oda, kaj e khangeri barol. A savore jekhetane barovas ando duchos. Amen. Sar dikhen, ada džive pripravinďom, ajsi tema z milosti Božej, priko Sentno Duchos Devleskero, so tuke kamel te phenen ada džive o Del. Máš väčšiu hodnotu než zlato. Ada džive pochopin, ada džive achajuv, ko sal. Ada džive džan, oj tu sal kuč. Oj tu sal kuč igen le Devleske. Tu sal igen drahocenno. A kučeder sal sar zlatos. Ada džive o Del tuke phenel, tu sal kučeder sar zlatos. Kamňomas te džas dureder, o jekh tejle, Jani. Yes. Kamňomas tumendar te phučen. So hin kučeder pre kadi phuv? O zlatos alebo e čhik? Ajse cikne otázky, ajse jednoduchá otázky, kaj cikne čhavoro dokazina tut phenen. So hin kučeder pre kada svetos? E čhik alebo zlatos? E čhik kučeder? E čhik kučeder sar o zlatos? So hin kučeder? Draheder. Zato phenav andro svetos. Me jekhvar, so hin kučeder? O zlatos alebo e čhik? O zlatos kučeder ande kada svetos. O zlatos hin kučeder, Erik, ande kada svetos. Logika. Tek phenela vareko, že e čhik hin kučeder sar o zlatos, tak oda ma ča straňani, oda ma ča psychiatria, rovno pe psychiatria. Achajon. Takže, sorry. Te hin kučeder e čhik sar o zlatos, tak oda ma ča varesavi vysoko škola. Phrala, na das duma kadi tema, na? Jednoducho otázka. So hin ku čeder? E čhik alebo zlatos? Dovidenia. O zlatos hin ku čeder pre kadi phuv. Džas zureder kapka. Dos. Te bi arakhela zlatos, phagi čhenj, phagi angrusa, tu džas avri, arakhes zlatos pre phuv, phagi čhenj, phagi angrusa, so bi kerďolas? Les opre. A phagi čhenj so bi laha kerďolas? So džalas ando kana? Na. Idžas te bikenen. Lebo ma to hodnotu. Ma to hodnotu. Džas bikenes. Džas anglal, Jani. A so bi kerďalas te bi arakhelas pre phuv čhik? Ake. Dža te bikenen? So vaš e chudeha? So tut dena? Ňiko ňič tut na dela vaš oda. Lebo to ňema hodnotu. Zlato ma hodnotu. Okej? Ale te arakhea čhik a dža te bikenen čhik, tak tut ňič na chudeha. Ideme ďalej, Jani. Dikh so keren o manuša la čhikaha. So keren o manuša, dikh pre fotka. So keren o manuša la čhikaha? Sar? Prekhučen la, obdžan la, na kamen pes te mearen andre, okej? Brodzinen opre, uštaren opre, čhungaren, sorry za výraz, ale je to tak. Všimňi tuke, so kerel o svetos la čhikaha. Pro zlatos bi na čhungardahas. O zlatos bi na obgejlahas. O zlatos bi na muklahas pre phuv. Lebo to ma hodnotu. Ale e čhik predžal. Lebo to ňema hodnotu. Šun so tuke phenel o Del. Ku čheder sal sar zlatos. Amen o Roma. Špeciálne o Roma. Sam sar jekh čhik pre kadi phuv. Nane la lakero than, nane amen amaro than. A kaj džas, o manuša pre amende brodzinen, kaj džas, o manuša pre amende čhungaren, kaj džas, o manuša amen obdžan, na kamen te den vas. Obdžan amen. Kaj džas, ňiko pes na kamel amenca andre te mejarel. Ňemame hodnotu vo svete. Ňemame hodnotu vo svete. A ešte keby som mal tak povedať presne, sar hin, ani proste naše práva ňemame. Ľudské práva. Lebo džanes, so kerel o štatos, e vláda, mengde o ľudské práva amendar lel. O nárokom phenel o štatos, že ľudské práva, okej, ale ov lel amendar ola ľudské práva. Rom. Oda amen sam špeciálne pre kadi phuv, če jekh národos eso. Gypsy. Obdžan tut o manuša. Čhungaren pre tute. Varekaj sal prijato, varekaj na. A keď naozaj nie si prijatý, tak sa cítiš tak zranený od ľudí, od sveta. Ňemame svoju hodnotu. Džanes, e vláda snažinel pes te keren akože so jekh feder prengal o manuša, prengal o Roma. La vláda nane zor te čerinel, te zmeňinel o dživipen amaro, le Romengero. Ada džive dal duma pal amende, pal o Roma. Ňiko amenca na birinela. Amaro charakter hin čačes baruno. Ale jekhes hin zor. Savori vláda pro svetos, či oda americko vláda, evropsko, Na džanav amen save vladi pro svetos na birinen te prekeren e problematika romaňi. Na birinen. Bo e romaňi problematika oda ča e vlada so hin ando ňebos. E vlada le Kristoskiri. E Biblija phenel pal o Kristos že lese hin vlada, a leskiri vlada hin na veki. O Ježiš nano Maťovič, kaj les maj len tejle. O Ježiš nano Fico, kaj maj pal o 4, 3 berš džal tejle. Na, leskiri vlada hin na veki vekov. A leskiri vlada, ande leskiri vlada, ande sako vlada mušinel te len manuša so keren buči. Ola manuša hin leskere nipos. Ande sako vlada mušinel te len zakoni. No na zakoni manušeskero, našči me dav tut miro. Našči me dav miro zakonos tuke. Ale zakonos le Devleskero, kaj hin ande vlada le Devleskiri. A koda zakonos kerel buči le manušeha. Te o manuš lel pes pal koda zakonos, čhenel pes o dživipen ole manušeskero. Bo pes kerel pal o zakonos. A inakšimi slovami povedané je to, že to slovo, ten zákon, má tú tvorivú moc, stvoriteľskú moc, že proste mení náš život, mení náš charakter. A čačes, sar phenel amenge ando žalm, hoj o Del avel pre šmecarka. Predstavinen tumenge jekh Del, a džal pre šmecarka. Ada džive but služobňika te dikhen dedinka varesavo, varesavo taboris melalo, tak daran te džan pro oda taboris, te na mejaren pes kande chlo oto tupanki. Na džana te evangelizinen, na džana te vakeren ke kola nipos. Dikhľom služobňiken kaj peske mujkake zaphande, jaj fuj, khandel. Jaj me na džav kode, bo ode čhik. Ale o Del tut na obdžal. Ima te čhik braňinel varesave služobňikoske te džala te del pomoc. Akor so kerela ande leskero dživipen e jag. Te Biblija phenel amenge ando Judov 23, džan a len mange avri mire nipos anda le jag. Džanen sar oda dičhol obraz? Jekh kher baro labol, pherdo nipos andre, bari jag, a tu sal ode korkoro. A o Del tuke phenel: Dža andre ande koda kher, ande kodi jag. A le avri mire nipos. Tu le len avri, on na birinen te aven. Tu dža a le len avri. Te ma e čhik braňinel tuke te džan varekaske te phenen pal o Del. Akor so kerela e jag? Akor te bijahas jag, so bi kerďolas? Ale ko Del nane ňič kaj si zabrana. Le Devles nane ňič so te zavadzinďahas leske, te našči avel ke tute. Mochťa, miluje, a sal leske kučeder sar zlatos. Me ada džive ma modlinav ando anav le Kristoskero hoj savore pre kada than te podsiťinas oda kamipen sar amen o Del kamel. Lebo buterval amare pociti amen cigajinen, hoj te na ciťinas o kamipen le Devleskero sar o Del amen kamel. Lebo ando drugi list Korintskim 4:4 amenge phenel: Boh tohto sveta, Boh s malým b je Satan. Boh tohto sveta. A o Ježiš phenel: Viem, kde bývaš, kde je trón Satanov. Čiže varesavi vlada ade les hin pre phuv. A phenel: Boh tohto sveta im zatemnil myseľ lenge, zaphaňa lengeri myseľ, lengero šejro. Le neveriacenge o beng phaňa lengeri myseľ, te na dikhen, aby sa nedozvedeli o sláve Krista. Soske? Bo sar o manuš pes dodžanel ko hino Kristo, so o Ježiš kerďa pre leste, leske del o dživipen a hino oslobodzimen. Ideme ďalej, jani. So kerďa o Del lačhikaha? Džan, dikhľam kanake so kerde o manuša lačhikaha, so keren o manuša lačhikaha, ale so kerel o Del lačhikaha? Kada man avka zajiminel. So kerel o Del lačhikaha? Amen. Dža, jani, anglal. Amen. Sláva Pánu, sláva tuke, Devla. Sklonil sa, čuj so kerďa o Del. Sklonil sa, zašpinil si ruky blatom. Boh si zašpinil ruky blatom a stvoril človeka. A stvoril človeka. Druhá Mojžišova, 2:7. Vtedy Hospodin Boh stvárnil človeka z prachu zeme, ale to ešte nebolo všetko. A vdýchol. A vdýchol. A vdýchol mu do nozdier, andro nak, leske phurňa, dych života. Čo znamená dych života? Na koho to proste vzťahuje? Pre kaste kada cirdel? Pre kaste kade phenel? O Del phurňa le manušeske, čiže le Adamoske, andro nak dych života. To je Duch Svätý. To je duch od Boha, ktorý dáva život. Bez toho, aj keď Boh stvoril, aj keď Boh formoval, ale bez toho, bez Ducha Svätého by tam nebol život. Lebo Duch Svätý je všetko, je to, čo dáva všetkému život. Duch Svätý. Ani sám Ježiš na tretí deň nevstal z mŕtvych. Nie. Ale Biblia píše, že Duch Svätý ho vzkriesil. Čiže nie Otec ho vzkriesil, nie Ježiš sám seba vzkriesil, ale Duch Svätý vzkriesil Ježiša. Prečo? Lebo Duch Boží všetkému dáva život. Aj keď Slovo bolo na počiatku a Biblia píše, že Slovo bolo u Boha. A Boh bol to Slovo. A v Genesis 1. kapitole od veršu 1, 2, 3 dikhas ode, že a Boh povedal slovo. Angle oda dikhľam, že o Duchos le Devleskero pes vznášinel. Ňič na kerel. O Duchos le Devleskero ňič na kerelas. Ča pes vznášinelas a phenelas avka pal cali phuv avka. Jecinelas varekaj pal cali phuv. Ňič na kerelas. Ale Boh povedal: Buď svetlo. Boh mal ten plán. Le Devel sas oda plános, o Dad phenďa oda plános. Buď svetlo. Ale on povedal slovo. A to slovo je Ježiš. To slovo je jeho syn. A ima, ade o Ježiš džal. Te o Dad na phenela ňič, o Čha na kerela. Akana phenďa o Dad, o lav o Čha geľa, ale ima o lav a o Duchos pes spojinde. Bo sar na sas o lav phendo le Dadestar pre kadi phuv, tak o Sväťo Duchos našči kerďa ňič. Ale sar o Dad phenďa o lav pre kadi phuv, akor o Sväťo Duchos phenďa o Del o lav pre kadi phuv, akor o Sväťo Duchos jednak le laveha kerel buči. A džanes so kada hin? Zor. Kana o Sväťo Duchos hino jednak le laveha. Až akor pes čerinel vareso, až akor pes stvorinel vareso. Saj kazinel vareko o lav le Devleskero. Te nane ode o Sväťo Duchos, ňič pes na kerela. Oda ča o lav le Devleskero ode ela. Ale te nane o Sväťo Duchos ode, nane ňič. Ked si manuša čitinen e Biblija, jekhvar džavas pe Slovensko, e romňi sas phari, jekh manuš ode čitinelas e Biblija, Žito Sára. Jekh Ungros. A me leske phenav, že ujo, vy ste kresťan? Nie, prečo by som mal byť? Tak som vás videl čítať Bibliu až do rána. A čo je o tom vlastne? Čo je také zaujímavé? Tak toto ukazuje, že ste kresťan alebo veriaci. Nie, ja Bibliu čítam tak ako len rozprávku alebo nejaký príbeh. Biblia obsahuje veľa krásnych príbehov. Takže tam mohlo byť slovo. Aj ten človek môže kázať, môže proste sa zdieľať s tým slovom. Saj pes zdieľinel varekaha. Saj phenel, šun, dikh, savo šukar príbehos phenela ode Biblija. Okej? Ale keď tam není Duch Svätý, Duch Pánov, Duch Hospodinov, keď v ňom neprebýva Boh, neprebýva Duch Svätý, tak sa nič nebude diať. A druhý problém môže byť aj taký, že človek má Ducha Svätého, Prídi pred kazateľňou, otvori Bibliu a phenel: Ideme do Božieho slova. Ale Duch Svätý tam. Duch Svätý není tu. Tu je len človek a slovo. OK. Duch Svätý a slovo. Kada hin zor. Bijada nane ňič, na kerela pes ňič. Možno te phučes: Čitinav e Biblija ma ake 10 berš, ňič na džanav. Džanes soske? Tu čitines olal. Oda tu čitines. Akor Jančo, so phrala mangena te keren? Džanes so? Dikh. Pa ikerav tuke Sento Ducho. Važda i tu mange pomožines, tu sal miro racas. Pomožin mange, Sento Ducho. Pomožin mange, zjavin mange tiro lav, de duma ande miro dživipen. Zasahин miro dživipen. Kamav tuke te phenen, andre miri Biblija but asma pejle. A asma čhavka ande Biblija tutar na perela. Džanes ko kerela kada? O Sento Duchos ispidela avri savoro džungipen, savori špina. A tvorinel, a stvorinel vareso ande tute. Dám jednu otázku. Keď Boh stvoril nebo, proste stvoril stvorenia, sa o Del kerďa jedným slovom. Či Boh nemá moc utvoriť niečo alebo zmeniť niečo v našom živote jedným slovom? Má moc. Jeho slovo má tvorivú moc. To Božie slovo. Ale kaj hin o makhlo, kaj džal ruka v ruke Božie slovo a Svätý Duch. Keď kazateľ ide kázať a Ducha Svätého dá sedieť na stoličku, tak kazateľ káže iba slovo, ale proste není to vedené Duchom Božím. To ten človek, to je už človečina. To už není duch, ale brucho. Človek káže, človek hovorí. A sar o manuš del duma, denaš. Sar o manuš del duma. Ale o Del, kana stvorinďa, dikhen, ov na obgeja odičik. Dikhen, ov na čhungarďa pre odičik, ov na brodzinďa pre odičik. Tu bol nejaký, ov sar geja, a možno te ujas ode manuša ande odi doba. Čhunga kedas pre odičik, obgejlahas. Ale džanes so, o Del kana pes varekaj predžalas, prephirelas a dikhel čhik. Dikh le Devleske. Avľa plános. Utvorme človeka na náš obraz. A rodelas materiálos. A toto je ten materiál. Ale hlina je len materiál. Oda amenge nane ňič. Ale so diňa la čhikake te dživen, jekha čhikata te kerďol život, tam musel prísť Duch Svätý. A dikh, so kerďa o Dad. Vdýchol mu do nozdier dych života a tak sa človek stal živou bytosťou. Bez Ducha Svätého mŕtve kresťanstvo. Mŕtve kresťanstvo, to je od Genesis ima. Mŕtvy človek. Bez Ducha Svätého sme mŕtvi. A kade hin aver lav, so phenel o Ježiš amenge: Máš meno, že žiješ, Zjavení Jána, ale si mŕtvy. Ježiš, mám meno. Hovorí, že mám meno, že žijem, ale že som mŕtvy. Sar te achajovav kanake? Podľa tela si živý. Vičines tut avka thavka, Jan Tancoš. Ale v skutočnosti si mŕtvy. So mangenes te keren, Jan Tancoš? Av ko Del. A phen: Devla, de man andral tiro duchos. Andral amende dživel amaro duchos, Ande mande dživel o duchos o Jan Tancoš. A ov sas but berša mulo, na zajmilas les o Del, na džanelas te čitinen, na kamelas le Devles, na rodelas le Devles. Dal som sa poznat tim, ktorí ma nehľadali. Okej? Ale sar avi o Sentno Duchos, e Biblija phenel, že o Sentno Duchos hino spojimen amare duchoha. Takže so amen phenas, sme znovuzrodení. Ale to nie sme znovuzrodení v tele. Telo ešte není znovuzrodení. Menča avela, kedy dostaneme nové tela. Amen. Ale náš duch už je znovuzrodený. Ale náš duch sa stal znovuzrodeným, nie keď sme sa dali pokrstiť do vody. Nie. Lebo but pes hine te bolen. A furt hine mule. Nie. Džanes, so amen vzkriesindža, džanes, so amen znovuzrodzindža? Slovo a Duch. Kada amen vzkriesindža. A potom my sme dostali taký hlad, taký smäd po Bohu. Ľudia nás považujú za varesave dilene nípos. Lebo naozaj robíme veci, ktoré proste svet nerobí. Obetujeme svoj čas, obetujeme svoje rodiny, obetujeme všetko. Schádzame sa. Vďaka Bohu za to. Náš mentálny zdravotný stav je zdravý. Vďaka tomu, že proste sa schádzame. A sam po spoločenstvo, maškar o nípos. Učíme sa, phiras pal o drom le Devleskero. Ale slovo nestačí. Dych, duch, ruach, pneuma. Kana avľa o Ježiš andro Jan 20 ke peskere učeňika, on daranas. Phurňa pre lende. A phenel: Priminen le Duchos. Na stačinel primindžom le Ježiš. Na stačinel phirav ande khangeri. Na stačinel dikhinav e Biblija. Primin le Duchos. A paľis phenel: A užar pro zaslúbenie, so pes meno te obačel. Skutky, 2. kapitola. Skutky 1:8, ima phenel o Ježiš: A príjmite moc Ducha Svätého. Okej? Tama aver level pre les. Ale kaňomas man te visarav pale ke kadi tema. Jekh čhik nane proste ňič. Lesavi sochica olestar ačhel, ale sar o Del phurňa peskere Duchos, akor pes vareso kerďa. Ži medik o Del na phurňa peskere Duchos andro manuš, není život. O manuš dživel, baro dživel, a paľis mušinel te džan pal kadi phuv. E duša možno džal ando ňebos, a možno džal ando peklos e duša. Oda hin tiri voľa, rozum, citi. E duša. O duchos, ov džal pale ode, katar avľa. Ov na ačhel pre phuv. Ov džal pale khere. O duchos džal pale khere. Tiro duchos džal pale. Ov na džal ando peklos, ov džal ando ňebos, odari katar avľa. Okej? Po dujto. E duša, voľa, citi, rozum, oda kaj voľa. Me kamav kada, me kamav kada, kada tu ka ačhel, ta kada tu sal. Po dujto citi, oda, so tu citines. Ha? A ešte nejaké viac bodov. A rozum, me govdži, me džanav kada, man hin kada, me kerďom kada. Kada sa tu ka ačhel. A kada tu sal. A o celo so keren meha? Zavajinen prachostar hino, o prachos pes mušinel te visaren pale. Okej? Dikhen, že so hin kuč le Devleske. Kada alebo o duchos, alebo odi duša kaj dživel andre tute. Kada. Ačhodo o Ježiš phenel: Na dara olestar, ko murdarel o celos. Ale dara olestar, so hin le zor te murdarel the o celos, a e duša te bičhavel andro zatraťeňje. Takže lestar maj nas te daran, ov hino amaro Del. Amen. Jani, džas dureder. Amen. Ando Jeremijaš 18, od veršu 1 do veršu 7. Jeremijaš 18. Jeremijaš 18. Od veršu 1 do veršu 7. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od Hospodina, povediac: Vstaň a sídeš do domu hrnčiarovho, uši a dža andro kher ko hrnčiaris. A ode tuke dava te šunen mire lava. A gejom andro kher le hrnčiariskero. A sar me dogejom andro kher, akor me dikhľom, hoj o hrnčiaris kerel buči. So kerel o hrnčiaris? Dikh, o Jeremijaš geja andro koda kher le hrnčiariskero. A dikhel les te keren vareso. A nádoba, ktorú robil z hliny, zahubila sa, phadžija andro vast kole manušeskero. Akor so kerďa oda manuš? Pale kola istona čhikatar chudňa te keren aver nádoba, savi pes leske zabačila. O Del phenel le Jeremijašiske: Jeremijaš, kode the kode dživel koda hrnčiaris, dža ke leste andro kher. A buter ňič. Dikhas kade, že o Jeremijašeske na phenel: Devla, ale soske? Devla, na kamel pes mange. Na. Dža ande leskero kher. A sar dža ode, akor tuke phenava lav. Ov dodžal andro kher, a so ode pes kerel? Dikhel, hoj koda hrnčiaris kerel varesavi nádoba. Kerel vareso sostar? La čhikatar. Ale sar ov kerelas la čhikatar odi nádoba, kodi nádoba phukinďa. Odi nádoba leske phadžija. Ale ov koda hrnčiaris, sar leskeri nádoba ando vasta phadžija, ov na čhiďa het odi čhik. Pale kola čhikatar. E Biblija phenel, že chudňa te keren aver nádoba, savi pes leske zabačila. Haleluja. So kada amenge o Del kamel te phenen? Dovol Bohu, aby ťa dnes zlomil a formoval naspäť na novo. Naozaj, avka skloňin tiro šero a phen manca kadi modlitba: Devla, phag man a ker mandar aver nádoba. Formin man, lešťin man, ker mandar aver nádoba. Ando nav le Kristoskero. Amen. Haleluja. Džas anglal, Jani. Kaďomas amenge te dophenen, So o Del kamel te phenen ando Jeremijaš 6. veršos, so phenel o Del: Keď voľakedy hovorím, 6., sorry. Či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar, ó dom Izraelov? Kamel te phenen. Či me našikerav avka tumenca khangerijo, sar kerďa kada hrnčiaris, že praskinďa odi nádoba a kerďa aver? Kamel o Del te phenen, či me khangeri naši zmeňinav tiro dživipen? Khangeri či me naši oslobodzinav tut, či me naši, či nane man zor tut te sasarav, či nane man zor te kerav tutar manušes ajses saves me kamav? Te kada hrnčiaris e nádoba ande leskere vasta phukinďa, a ov odi čhik na čhiďa het, a ov olestar kerďa nádoba, savi pes leske bačhinel. Či me khangeri, dom Izraelov, phenel, khangeri, či man nane zor te kerav tumare dživipenastar ajso sar me kamav? Ale tu je rozdiel. Le hrnčiariste sas e čhik andro vast. Možno sa pýtaš: Pane, prečo môj život sa nemení? Prečo som stále ten istý? Mange kada zjavenie avľa ima čhidla. Na džanav, o Peťo pastoris peske saj spomeňinel. Kana samas ando kher koren pe skupinka, a sas ode jekh manuš kašatar, a ov orene ode vakelas svedectvo pal peste, sar les o Del zmeňinďa. A phenel orene, že tel jekh džives, phenel, priminďum le Ježiša, varesal pal oda, tel jekh džives, phenel, že o Del ma darija o cigareki, o Del miro dživipen zmeňinďa, oslobodzinďa man. A ov avka koda ačha pes sar zachoľarďa pe orene. A phenel: Ta sar tel jekh džives, ta so? A kaj so, džanes? A potom leske o pastoris phenel, že te priminen le Ježiš, na? Ov na. Phenel, že o Ježiš zmeňila tiro dživipen, ta kaj, ov kaj so, že a sar saj me man čerinav, sar, oda pes na del ima pese čerinen. A akor kaden labolas ande mande, a dikhavas oda zjavenie, koda lav, so kanake tenge anav, koda dikhavas andre. Ale dikhav o Peťo takoj džal, o Peťo ke leste chudňa leske te prorokinen. O Peťo ke leste prevakerďa, a koda baro murš, koda zoralo čha, kaj les niko na prephagel, kaj la niko na birinel, chudňa te roven. O Peťo ke leste prorokinďa, thunďa leske duj trin lava. O čha chudňa te roven, bešľa peske pala pe sedačka. A ima ča dikhľom sar o Peťo ukončinela raz, dva te phenav leske kada. Soske chudňom kada te vakeren, a koda baro manuš džanes so kerelas pe sedačka. Dikh so kerelas. Kak? Sirdelas pes žal opre. A kada sar tut o Del saj zmeňinel. Te tu, po peršo, tu dikhes sar jekh dijamantocis. Tu mušines te achajon oj sal čhik. Po dujto, tu mušines te achajon te phenen: Devla, me kaj som čhik, le man ande tire vasta. A ker mandar manušes ajses saves tu kames oj me te avav. A bičhav tire Sente Duchos ande miro dživipen. Až akor pes čerinel amaro dživipen. Soske tiro dživipen pes na čerinel, na zmeňinel ňič, lebo na diňal tut ando vasta le Devleske. Avka sar kodi čhik, te na lel le hrnčiariste andro vasta, so saj kerel? Ale všimni, so vakerel o Del, phenel: Dikhes, či me naši kerav tumenca avka sar o hrnčiaris? A kamel te phenen, ale sar saj kerav, te tu tiro dživipen na diňal mange? Te tu tiro dživipen na diňal mange ando vasta. No sar me saj kerav? Kapel mange tiro dživipen oles te čerinav. Achajujam khangerijo? Amen. Dikhas andro 2. Timotejova, kapitola 2, verš 20 až 21. Vo veľkom dome sú nielen zlaté a strieborné nádoby, ale aj drevené a hlinené. Jedny slúžia na vznešený cieľ, druhé na všedný. Ak sa teda niekto očistí od týchto vecí, bude nádobou na vznešený cieľ, postavenou užitočnou Pánovi, pripravenou na každé dobré dielo. Ade jekh šukar kher nane nádoby ča zlatune, ale te streborna, kamel te phenen, všelijaka nádoby hin ande jekh kher. Ande khangeri všelijaka nádoby hin. O, me jekhvar majinav te vakeren, me jekhvar phenav. Vo veľkom dome sú nielen zlaté, ale aj strieborné nádoby. Andre khangeri nane ča zlatune, ale te strieborna nádoby. Kade na kamel te phenen, hoj tu sal strieborno nádoba, kade na kamel te phenen, hoj tu sal zlatuňi nádoba, ča kamel te phenen, hoj hin všelijaka nádoby. Okej? A andral da, sar phenel zlaté a strieborné nádoby, te džas andro kher a dikhes zlatuňi nádoba a strieborno nádoba. A koda manuškaskero kher hin, so phenes leske? Wow. Koda manuš barvalo. O, ta kadi nádoba isi šukar. A sako bi kamňas te džan a te chuden la. Saj chudav, saj. A so kerel oda o majiťeľ lesa khereskero? Merkin, dža a ča dikh. Našti thoves o vasta. Na dotkňi tut, da ma kuč. Sal kučeder sar zlatos. A dikh o Del so phenel. Na dotkňi tut. A šun o Del so phenel andro Izajaš. Ko pes dotkňinel, ko útočinel, ko atakinel le Devleskere národos, ko thovel o vast, dikh, ko thovel o vast ke le Devleskero národos, džanes so kerel? Ko pichinkerel, ko na del smírom, ko útočinel pe le Devleskero národos, šun so phenel o Del: Mang andre jag štuchinďa. Oda phenel: Avka sar mang andre jag te štuchinďas. O. A šun. A kade kamel te phenen, že andre khangeri hin nádoby. Ola nádoby hin o manuša. Ola nádoby hin o pheň, o phrala. A lengero dživipen džal pro vznešeni cieľ. Hino pro ašaripen, pre slava le Devleske. V jednom dome, vo veľkom dome, nie sú len zlaté a strieborné nádoby, ale aj drevené a hlinené. Jedny slúžia na vznešený cieľ a druhé na všedný. Obyčajno. Simple. Hin tut ando kredencos varesave pohara, kaj anda lende me ňiko na pija. So, na, na, na. Anda kala na, anda kala našti ňiko pijel. Ake, na kodare les de, na leske kode kava na ker. Ake, anda kada leske ker kava. Achajon. Bo kala hine pre slava, a kada hine oda ča avka. Achajon. Avka hin but nipos ande khangeri, so jekh nipos keren, den e slava le Devleske. Aver nipos keren ladž le Devleske. Jekh nipos ande khangeri den slava le Devleske, peskere dživipnaha, peskero charakter, sar rodel duma manušenca, sar pes chovinel ko manuša, savoreha. Sa dža pe slava le Devleske, ale aver manuša keren ladž le Devleske. Možno salas cikno čhavoro, cikni čhajori, a te vistrojinkerehas, Te tut avri o Roma dikhenas, savo bešľeno sal, savo nalačho sal. Nota kada čhavoro sar rukono. No da kaskero kada čhavoro? Leskero. Bari ladž. Aj so ňeposlušno čhavoro lese hin. Dikhes. So pre soste džal tiro dad? Choden tire dadestar te keren ladž. Nota ov kada čhavoro aj so rukono sar leskero papus. Fuj, phenen. Odi fajta, a ima ladž. Na? Ale te tu sal poslušno, te tu sal lačho, te koda džal pre o šaripen tire dadeske, tira fajtake. Šun kana ake. O dad hin o Del. E khangeri hin leskero kher. O pheňa, o phrala hin e fajta. O čhave le Devleskere. Sa pheňa, phrala sam. Dživas ande jekh kher, a hin amen jekh dad. Ale jekhpas čhave keren ladž le dadeske, a aver čhave keren slava le dadeske. Ale ola čhave, kaj keren ladž le dadeske, šun so nipos phenen: Me te džav ande kodi khangeri. Ale všimňin tuke, že ande kodi khangeri hin manuša, save den slava le Devleske peskere dživipnaha. So nane po pohoršeňje. Ale napriek tomu, že hin ode manuša, so nane po pohoršeňje, o manuša na avena, lebo ola kaj kerde ladž le dadeske. Ta sar tu mange džas te vakeren, ta tu phires ande khangeri, no ta sar? Ta tu kana aves vakeres, o Del tut oslobodzingla, o Del aj lačho, o Del tu sastal, a tu dikh, zviazimen sal. Ta akor tiro dad, akor o Del nane lačho. Soske? No ta tu phires, a tu sal zviazimen. A tu aves mange te phenen, av ande khangeri, o Del tut sastarla, o Del tut oslobodzingla, čheringla tiro dživipen. Ta užar, ta tu phires ande khangeri, a tu tiro dživipen. Sar akor oda Del, na so, na birinďa te zmeňinen tiro dživipen? Aha, on, ta mange kajse Devles na kampel, o manuša phenen. Ta tu phires, a tiro dživipen nane čherimen. A tu man vičines kode kaj tu. Užar. Ta akor koda Del tiro nane lačho Del, ta na soske, ta na zmeňinďa tiro dživipen, ale tu vakeres pal lese, že ov zmeňinel o dživipen. Keren ladž. Andro prvi list Korintskim 10:31, 32, 33, o Pavel phenel: Či chas, či pijes, a sa so keres, ker pre slava le Devleske. Te na aves po pohoršeňje aňi le Židenge, aňi le Grekenge, sikavel duj narodi. Kamel te phenen, te na aves po pohoršeňje le Angličanenge, le Pakistanenge, le Židenge, le Rusenge, ňikaske. Le Kašakerenge, Spiskakerenge, ňikaske na po pohoršeňje. Ta tu phires ande Aleluja. Aha, on. Ňikaske na po pohoršeňje, a phenel a aňi la khangerake, le džide Devleskerake. Na po pohoršeňje. Ta kamel otke te phenen. Hin ajse nadobi ande khangeri, kaj jekh. Jedni služia na vznešený cieľ, pre chasna, pre slava, pro šukariben, a aver oda čisto bordeisťa keren. A buter ňič. A šun. Ak sa teda niekto, na phenel všetci, ak sa teda niekto očistí, sar pes o manuš užarel? O rat le Kristoskero. Pokánie, zmena, pokánie znamená, džanes so? Dikh, pokánie so znamená. Ake som visardo, ha? A me kerav ada binos. A šun kana ake. Me man modlinav: Devla, odmuk mange. Ale dikh. Modlinďom man, Devla, odmuk mange, kerďom pokánie. Akože. Ale dikh, so kerav. Visarav man pale, dikh. Visarav man, dikh, Devla, odmuk mange. A pal oda kerav. Na 360 stupňov. 180 stupňov znamená pokánie. To znamená, Devla, odmuk mange. Ale odvisarďum man ole binostar, a ima džav het ole binostar. A furt džav het ole binostar. Ima man na visarav pale. Te tu visareha pale pal koda binos, pale tut si delo jilo, pal oda kereha. A zbitočno oda, kada nane pokánie. Vareko peske dumena ande khangeri pokánie hin oda, že mušines te roven, mušines te ričinen, mušines te aven pro khoča. Na, pokánie džanes so? Kade prekodinav, dos, kerďom pokánie. Oľutujem to a proste vzdám sa toho, otočím sa o 180 stupňov, odídem preč a už sa nevraciam, ima na avav pale. Ak sa niekto očistí od týchto vecí, pokánie, bude nádobou na vznešený cieľ. Ejla nádoba pre sláva, pre chvála, na popolšenie, pre lač. Šun, posvätenou, užitočnou Pánovi. Amaro dživipen, amari nádoba, amen, majinel ten posvätenou. Na ča oda te dičhol upral amende, tu sal na lačho. Ale av jekh manuš, kaj čačes džives le Devleha, jekh sentno manuš. Varekaj o chovanie sentne manušeskero, e duma sentne manušeskeri, o myšlienky sentne manušeskero, o nápady, o veci, so pes kerel, jekh sentno manuš. Sar riešinel o konflikty, o problémy. Jekh sentno manuš oda te avel. Te na avel oda rukono, ale te avel oda bakroro. Okej? Užitočnou Pánovi. Pane, chcem byť užitočný pre teba. Chcem ti slúžiť. Na kamov, Devla, ča te bešen furt, ale kamov, keď te služinen, použivej man, Devla. Ale bez posvätenia. Oda pes na del. Bez oda, že tu na pračeha te keren ola veci, so keres ando dživipen, o Del tut na použivinela. O Del tut kamel. Ale na použivinela tut. Ak sa teda niekto, me džanes so kamov te phenen kade? Pane, me. Ak sa teda niekto, užar, Devla, ake som. Niekto, ja som. Ja chcem byť ten niekto. Hej? Očistí od týchto vecí, bude nádobou. Ešte nie je nádobou, ale bude. A kana o Del phenel bude, tak bude. Bude nádobou na vznešený cieľ, posvätenou a užitočnou Pánovi. A šun kade? Pripravenou na každé dobré dielo. Pripravenou na každé dobré dielo. Žakora veha pripravimen te služines le Devleske. Až akor tut o Del použivinela. Až akor o Del o Sentno Duchos prik tuke oslavinela o anav le Kristoskero. Až sar des tut. Sar tuke uvedomines: Devla, me som sar jekh čhig. Dav man ande tire vasta. Formin man. Lešťin man. Ker mandar nádoba. A isi sar tu kames me te avav. Šun o hrnčiari so kerel. Ov kerel nádoba. Kerel nádoba. Jani, sar džas teleder, duminav amenge ode hin jekh. Na, mištes, dža opre. O hrnčiari so kerel? Kerel čhikatar nádoba. Kana dokerel odi nádoba, mušinela te preskúšinen peršo. Mušinela, džanes kaj te čhiven? Andro bov. Andre jag. Mušinela te čhiven andre jag, hoj te zoraisajol, okej, te šučon, a čhivel andre jag. Soske? Dikh, modlines tut. Devla, da man ande tire vasta. A ker mandar nádoba, ajsi, Devla, me som ajso, ajsi sar tu kames me te avav. No mištes, O Del oda kerel. Akana ke o Del tut lel ando vasta, bo tut diňa leske ando vasta. A o Del chodel te keren tire dživipnaha. O Del chodel tut te budinen. Chodel tut te tvorinen. Ale užar, ov na kerel tut avka sar tu kames te aves, ale sar ov kamel. Bo oda sulastinel the tira modlitbaha, kaj phenďal: Ker mandar manušes ajse sar tu kames te avav. Akana o Del sa kerel. Ma užar tu pal oda kaj tut modlineha: Devla, ker mandar manušes ajse sar tu kames. Ma užar, že pal oda avela pre tute o khamoro avri. Na. Na, o khamoro na avela. O khamoro mengdur. Užarel tut o bov. Užarel tut e jag. Kames te aves nadoba sar o Del kamel. Tak po dujto, peršo, modlinďal tut: Devla, ker mandar manušes ajse sar tu kames. Formin man. Okej, o Del phenel. Po dujto, ma užar, že sa tut hordina po vasta. Ma užar, že sa tut čumitkerna. Jaj, ta tu sal kresťanos, aleluja. Jaj, oda tu kaj phires ande khangeri. Nište, nište, mro rom. Oj phires ande khangeri. Achaj on. Apo mište, phrala, mište, že phires ande, mište, že diňal o dživipen le Devleske. Mro čha, mište kerďal, že geľal ande, aleluja, tu priminďal le Devles. Na. O Ježiš phenel: Na anďum tumenge andro kher o pokoj. So? Ale e šabja. Kana ke phenel. Kana ke phenel. E bovri džala proci sasu, e sasu i proci bovri. O dad proci čha, o čha proci dad, e daj proci čhave, o čhave proci daj. E romňi proci rom, o rom proci romňi, o čhave proci daj dad. Kana ke avľa e jag. Kana ke imasal ando bov. Ale ma sar o manuša peren ande koda bov, ta phenen: Devla, le man avri. Na muk man ande, jaj dukhal, labarel man. Jaj, ov pre mande avka vakerel, ade pre mande avka vakerel, jaj kada problemos, jaj kada problemos. Achaj vas? Me ma na birinav, jaj isto so lenge kerďom, romale, so lenge kerďom, nič. Soske pre mande avka otočinen, soske? Soske man avka dukhaven? Miri fajta, kana ke ande khangeri, jaj ta so koda phral, kodi pheň. Jaj o pastoris so phenďa, jaj savo hin o pastoris. Jaj ov na lačho pastoris, ov na mište kazinďa, ov na mište phenďa. Jaj kadi pheň man gaňovas na diňa. Kada phral man gaňovas na diňa. Achaj on. Oda jag. Andre kadala veci baros. Andre kala veci tut o Del pripravinel te čačes te aves nadoba. A to je pred tim. Toto sa stáva pred tým, ako ťa Boh použije. Tu kada mušes te predžan odala minuti, ked si mušinel te ven andro bov odi nadoba. A kana ke o hrnčaris lel avri nadoba. Ale ov na mukel čhavka. Džanes so kerel? Lel o štecos, lel o farbi, a krešinel, malinel. Ozdobinel odi nadoba. Oda nane čhavka. Ozdobinel. Šukares. Ima sar hino sa andral, sa hino žužardo. Džanes so kerel o Del? Lel o paňi. Až akor lel o Del o paňi, a dikh so kerel. Ačhivel. Ačhivel ando odi nadoba. Akor o Del pherel tut ande peskero duchos. A šun kana ke. E nadoba kaj hiňi pherďi ando duchos, oj hiňi použiteľno. E nadoba kaj nane pherďi ando duchos, oj našťi avel použiteľno. A e nadoba kaj hiňi pherďi ando duchos, avri dičho pre nadoba. Te sas Či kaj, ale sar la ov, obkrešinkerďa, farbinkerďa, paradzinďa kvitkici, lajni, šukares. Oda dičhol. A paľis tu dičhol avri. Dičhol pre tute. Tiro charakter dičhol, so hin andre tute. Že hin tut paňi. Avla utoki, avla pre tute furt, oda ča furt oj tute ave zoraleder. Bez toho, že o Tyson Fury te na chudel boksi andro muj, andro šero, andro jag, andro muj, našťavel zoralo. A vaš oda, kada cvičeňje, so o Del amenca kerel, mušinas čačes te ikeren avri. Bo o Del amen furt pripravinel proci varesoske, so avla ande amaro dživipen, oj ima te na dukhel amen avka. Ja ďakujem Pánu za pastora Ondreja. Lebo ov amen ima pripravinďa čirla. Ja pamätám od času, keď som bol oddelený za diakona, a odtedy o hadkus, da na sas džives, sako džives, sako dujto džives. Avla kada, avla kada. Sar avla kada, ker kada, ker kake. Škoda. Ama akana ake te avel vareso, me džanav. Okej, dukhal man oda. Mištes hin, ale na bisterav pre oda, so prik o hadkus o Del sikavlas amen. A potom človek sar ande Biblija barol, a chajol, že to je biblicky. Že tu mušes te hin prepalimen nadoba. Mušes te ikeren avri. Ale pal oda o Del pherel tut ande peskero duchos. A až akor avea použiteľno. Až akor sal použiteľno. O Del tut stvorinďa. A tiro dživipen hino le Devleske ando vasta, stvorimen le Devlestar. A andral ande tiro dživipen hino Sentno Duchos. Ale bi o pokaňje, bi e poslušnosť, bi e posvetenosť, o Del kamel amen te použivinen. Ale naši. Naši. Phrala, phenje, te džava ke tute andro kher a mangava tutar paňi, tak na dea man te pijen paňi andal o melalo poharis. Džas, mores o poharis, mukes ande paňi žužo a anes, des man te pijen, oj me te pijav oda paňi andal o žužo poharis. Okej? To znamená, o Del naši použivinel meľaji nadoba. O Del použivinela žuži nadoba. O Del použivinela kaj sa nadoba, kaj peske uvedominel, že hiňe meľaji. A phenel: Mor man, žužar man, a avka man pher ande tiro duchos. O Del na čhorela peskero duchos andre meľaji nadoba. Sar tu na mukeha paňi žužo ando melalo poharis. A po dujto, hin thajese pohara, kaj praskinkerde, pukinkerde, uražimen, chojamen. Chojamen pohara, uražimen pohara, nervozna pohara, pukinkerde, praskinkerde hine. A o sklo hino avka, že te praskinela, ov rozbuchinel, aňi tu les na dikhes. Ale ov andre hino. A furt oda sklo, ola rani, odola prasklini hin. A ačhel oda bordejis pal o sklo. Ačhel andre ando poharis. Ačhel andre andro jilo le manušeskero. A ov koda manuš phenel: Devla, pher man ande tiro duchos. No chance. No chance. Pukimen poharis, praskimen poharis, a dikheha andre o klinčiňi. Mište phena, klinčiňi. Mukeha paňi, dea man te pijen? Na. Oda poharis musaj te čhives het. Ale o Del, vďaka Pánu, dikha, so kerel le praskinenca. O Del odi nadoba phagerel a kerel aver. Oj te soske te avel použito. Ov na čhivel het. Ov pes olestar na zbavinel. Amen čhivas het o phagerde pohara. O Del na. Hin ajse gadže, so te phadžija leske vaza, tak ov na čhivela het. O rom Či veta so dža phravel, kurko po pijaci si na haver, no to so. Ale o gadžo na. Ov lela jepos, jepin kerela. Zrakinela la. Zrakinela la. Na čhivela het. A o Del tiro dživipen, čhavka, na začhivel, phrala, phenje. Sa leske kuč. Ale angal oda sar kames o Del tut te použivinel, de tuke ando poриадкос ola prasklini, odi choj, ola nervi, odi ňenavisť, oda ňepokoj. De tuke ando poриадкос kala bodi ando dživipen. Až akor o Del tut pherela, akor o Del tut použivinela. Me kamňomas te saj uščas, te saj amen pomodlinas. Me paťav, že sako achaija adadživeseskeri tema sal kučeder sar jekh zlatos. Sal či katar, ale aj napriek tomu, že sal či katar, o Del dikhel ande tute potenciál, o Del dikhel ande tute šansa, o Del dikhel ande tute, že hin vareso so ov šaj tuha kerel. Aj napriek tomu, že sal či katar, ale sal kučeder sar zlatos. Bo o Del tut stvorinel, o Del adadžive lel tut ande peskere vasta a tvorinel tut, forminel tut. A kerel tutar nadoba sar ov kamel hoj tut aves. Domuk leske, le Devleske, hoj te kerel nadoba, te kerel tire dživipnaca sar ov kamel. A pal oda na dara, o Del ima džanel, že ov bičhavel peskere duchos ande tute, že ov tut naplňinel. Ov džanel, že tu mušines te aves naplňimen. A až potom ťa Boh bude používať. Až akor o Del amen použivinela. Abba Oče, avas angle tute, ando nav le Kristoskero. A mangas, Devle, odmug amenge. Žužar amen tire rateha. A pošvecin amen, Devla, tire duchoha. Ando nav le Kristoskero, Devla. Uvedomina mange ande miro dživipen, že me som sar čhik. But manuša pre mande phende, hoj me animanas, me ňinava. But manuša phende, že ima furt ajso avava. Devla, me phenďom pre miro dživipen, že man phares, me ňinava, že pes na del mange, man te zmeňinav, na del pes mange vareso te mukav ando dživipen. No me, kaj som ňiko a ňič, no me, kaj som čhik, no me, kaj na birinav, dav man ande tire vasta, adadžive oddav miro dživipen ande tire vasta. A tu sal koda čačo hrnčiaris, Devla, a me mangav, hoj avka sar o hrnčiaris kerel nadoba la čhik katar, a te leske praskinel ando vasta, ov kerel aver. Avka tu, Devla, amaro dživipen te les ande tire vasta, te formines amen, Devla. Devla, te musaj mange te predžav jag ando dživipen, Devla, de, Devla, te predžav oda. A de mange, Devla, te achaivav, že te avav andre jag, me paťav, Ježiš, hoj tu sal manca. Pa ikerav tuke, miro Raj, miro Del, oda postupos, odi disciplina, oda žužipen savo tude hin. Odi govdži savi tude hin, Devla. A me paťav, Devla, hoj kana tu keres amendar nadobe najsesar tu kames amen te avas, tu amen, Devla, phereh ande tiro duchos a použivineh amen. Ando nav le Kristoskero, Devla, použivin amaro dživipen pe tiri slava, Devla. Avka sar tiro čha, kaj sas pre kadi phuv, sa so kerelas, kerelas pe tiri slava. Avka amen te keras, Devla. Prik tiro čha kaj dživel ande amende, prik tiro Sentno Duchos. Sa so keras, te keras pe tiri slava. Modlina man, Devla, vaš amare phrala. Ando nav le Kristoskero. Devla, miro Raj, ker, Devla, amare phralendar ajse nadoba sar tu kames, Devla. A pher len, Devla, ande tiro duchos, Pane, a použivin len, Devla, pe tiri slava. O Pane, tiri slava, tiri glorija te avel pre amare phrala, Devla. Ochraňin lengero dživipen, Devla, lengere fajten, Devla. A sa so len hin ando dživipen, miro Raj. Modlina man vaš amare phenje ando nav le Kristoskero. Te použivines tuke amare phenjen, Devla. On te žinen tire nadobi ajse save tu len kerďal, Devla. Použivin len, Devla, pher len ande tiro duchos. ando nav le Kristoskero. Pane, modin amen, Devla, hoj andre kada kher, andre kadi khangeri, te na aven ajse nádoby, Devla, so keren tuke ladž. Me ma modinav vaš kola nádoby, Devla, so keren tuke ladž andre tiro kher, te phages len. Te phages len, te formines len, a te keres lendar nádoben ajse, save tu kames, hoj on te aven. Hoj te na aven pre ladž, ale te aven pre slava. Vajikerav tuke, miro Raj, miro Del, vaš o zakladi tira khangerakero. Vajikerav tuke ando nav le Kristoskero. Vaš odi govdži, Pane, so tu, Devla, des tire manušen. Vaš oda, Devla, hoj tu amen diňal govdži, hoj amen te sprindžaras, hoj tu sal o Mesijaš. Vajikerav tuke, Ježiš, vaš oda lav, so phenďal le Tomašiske: Blahoslavimen hin oda, so man na dikhľa a pačaňa. A me adaďive, Devla, achajivav, hoj me som blahoslavimen. Bo me tut na dikhľom a pačaňom. Vaš oda amen sam blahoslavimen. Vajikerav tuke vaš tiro blahoslaveňje, vaš tiro požehnaňje, ando nav le Kristoskero, ňič mange na chibinel ando dživipen. Bo tu sal miro pastoris, so man les pre čar e zeleno, so man des te chan, so man ikeres pro dživipen, sar mire duchos, avka mire celos. Vajikerav tuke, Devla, vaš sako jekh manuš. Ando nav le Kristoskero, khangeri aven požehňimen. God bless you. Men khere te tumenge pisinďan, khere tumenge študinen, khere tumen čitinen, o Del tumenge sikavela buter sar mange. O Del tumen požehnjinela buter. Amen.